Ачасем ҫуллахи вӑхӑта усӑллӑ та хаваслӑ ирттерччӗр тесе ашшӗ-амӑшӗ паянах шутласа хурать. Кӑҫал Шупашкарти сывлӑха ҫирӗплетекен кану лагерӗсем 6000 яхӑн ачана йышӑнма пултарӗҫ. Кану вырӑнӗсене хатӗрлесси пирки паян хула администрацийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен пуҫласа ачасен сывлӑхне ҫирӗплетекен лагерьсене путевка илме заявлени ҫырма май пулӗ. Кашни смена пӗр-пӗр темӑпа пулӗ. Калӑпӑр, пӗри журналистика профессине, тепри акӑлчан чӗлхине вӗрентӗ, виҫҫӗмӗшӗ ачасене патриотла воспитани парас енӗпе тӑрӑшӗ. Паян Шупашкарти Бригантина, Березка, Волна кану лагерӗсенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 1-мӗшӗнче ачасене йышӑнма хатӗр пулӗҫ, тесе пӗлтерчӗ вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров. Ҫуллахи уйӑхсенче шкулсемпе ача сачӗсем те лагерьсем уҫӗҫ. Вӗсене ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа 20-мӗшӗччен заявка йышӑнӗҫ.